Maswerteng nakaligtas ang sarong tricycle driver asin ang duwa ka ining pasahero kan mahulog an sa indang piglulunada na bihikulo sa Sarong Creek sa San Isidro Village, Verac, Catanduanes. Mag-aalas 12 ninugto kanakaaging Domingo. Sigun sa opisina kan Verac Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, sarong concerned citizen na nakapagpaabot sa inda kan insidente. Nakaluksuman tulos paluwas sa tricycle an mga lunad kainhi, kaya daing naitalang lugadan sa insidente. Sa impormasyon, dahil kinaya kan tricycle an paitaas na tinampo sa lugar. Hasta sa uminatras ini, asin dagos na nahulog sa creek. Walang balance po yung driver kasi may sakay po siya sa loob, and yun sa papasok po ng bahay masyado talagang matarik. And may mga dalawang pong mga box. Tulos man na pigtarabangan kan otoridad asin kan mga residente an paghawas sa nahulog na tricycle. Pagirumdum kan otoridad, mas maging maingat asin alerto sa pagmamaneho, ngali malikayan ang siring na mga insidente. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.